kennir Ég frá? man ekki eftir mér öðruvísi heldur en að mér dettur bara í hug jól. Já, fyrstu jólin sem ég eiginlega minnist bara. Það var þegar var kveikt á fyrstu perunni. Og þá ég bara svona 5 ára. Ég get trú að ég væri svona 5 ára. Já. 4-5 ára. En það var Vindarafstöð. Sko, eftir að útvarp komu, þá var mikið mál fyrir menn viðstuddan á Skaga að það voru geymirarnir Já. sem að þurfti Þetta hlaða. til þess að, já, og þetta var bara hvert slysið og eftir öðru þegar að menn voru að fara með þetta hávetur og eitthvað kom upp á og allt brotnaði og geymisýran flæddi náttúrulega út allt. Já. Og menn brenndu sig sko á þessu. Og öllu góðu gekk. Að pabbi sko var ekki í rónni fyrir hann var búinn að koma upp þannig að hann gæti hlaðið sjálfur sína geymira. Já. Til dæmis við útvarpið. Og þá útbýr hann Já. Vindarafstöð? Já, það var bara fyrir sko sem að hlóð bara inn á geymira til að byrja með. Jú, það var svona ein pera þar og það var bara upphafið. Já. Ein pera þarna yfir það sem að geymirarnir voru, hillunni sem að var á. Og var þetta þá Já. rella sem að hann Já. smíðaði? Nei, hann hafði nú einhvers staðar, ég man ekkert hvernig það var fengið. Hann hefur smíðað sem sagt turnin eða Já. Já. Og síðan voru þarna Setti það bara upp á þak og upp á þak á húsinu? Já. Já. Á fjósinu var það nú raunar. Já. Það var einum of hátt að fara með það upp á húsið, íbúðarhúsið. Og þá var náttúrulega koma nágrannar og himinn sælir að þurfi ekki að fara lengra til þess að hlaða sína geyma. Og geta hlustað útvarpið eftir sem áður. Já. Svoleiðis að það var alveg rennir í að því. Já, fólkið hlaðar afgeyma. Já. Og það voru síðan setta svona vindrafstöðvar eða vindmyllur upp á fleiri bæjum. Það var í Höfnum, þetta var í Víkum, Ásbúðum, Hrauni og eitthvað austur á Skagann fyrir rest. Já. En þessar vindrafstöðvar eða vindmyllur, þetta var ýmist haft upp á þökum á húsum eða þá reistar turnar bara hreinlega fyrir það? Í Höfnum til dæmis þá var reistur bara turn fyrir það, spes. Bara smíðaður? Annars hefði það nú sennilega hrist niður gamla bæinn. Já, ekki minnst hann auðvitað. Ég alveg látið mig detta það í hug. Og kom pabbiðinn að þessum uppsetningum á þessu? Algjörlega. Sem hann bara baukaði í þessu og finnur svo náttúrulega á eftir honum. Já. Að halda þessu fyrst að byggja það upp og svo halda þið við? Já. Þetta hefur nú verið, það er nú vindasamt á köflum og getur orðið hvasst þannig að það er nú reynt á þetta. Ég man eftir sko að það væri 2 í gangi, þá önnur heima þarna á fjóshlöðinni og hinn á smíðahúsinu. En svo fá menn dísilstöð og rafvæðast hannig. Jú. Og þá verður náttúrulega talsverð breyting, þá hætta þessar stöðvar. Já. Það var náttúrulega talsvert, maður þurfti ekki að spara alveg eins týruna. Nei. Maður var að gæta sín svolítið sko, meðan það var alfarið bara vindur inn. Já. Eða ef hann lá lengi í loknum eða einhverju svoleiðis. Mér nú eiginlega mest minnisstæðast í sambandi við relluturnina. Það flaug einu sinni smyrill. Verið trúlega stálpaður ungi sko. Hann flaug inn í smíðahúsið og skall inn á gluggaróðuna og rotaði sig svona við það. Já. Og hann var tekinn og þegar hann fór nú að svona rjátla við og settur svona smá spotti á hann.
Já, hann var nú ekki almennilega flugfær svona fyrst. Og hann var gefinn kjötbiti, nýju kjöti sem var nú ekki, lá nú ekki alveg beint fyrir svona hjá manni. En hvað það því var fórnað í dýrið. Hann var svona gæfur. Já. Og þegar við sleppum honum eftir bara eitthvað 4-5 daga, þegar hann var búinn að jafna sig, þá fór hann ekki lengra heldur en upp í Relluturnin. Og Relluturnin og Smyrillinn, þeir voru svona, já, í mínum huga frá árunum var svona eitt og sér sama, næstum að segja. Já, já. En 1-2 ár kom hann alltaf, öðru hvoru. Já, já. Og var þá gefið? Já, gjarnan. Já. Já, já. Sko, þegar hún var sleppt, þá fór hann ekki lengra heldur en upp á skúrþakið. Hann bara settist þar á brúninu til að byrja með og svo færði hann sig út í Relluturnin. Nema það að ég man aldrei eftir því að hann færi, sko, ef hann var í gangi. Já, þá titraði hann svo mikið, Relluturnin, að ég held að hann hefði alltaf verið að gætt sín á honum. Já, gætt sín og spöðum líka. Já, að vera ekki að þvælast neitt í kringum hann, sko, hann var með þannan háaða. Já, já. Og þegar að þetta rafmagn er af vindmyllunum, þá það væntanlega bara eitthvað 12 volta rafmagn. Já. Og ekki hægt kannski beint. Það var 20 og eitthvað. Já. Já. Og væntanlega ekki hægt að sko, nei, maður var nú ekki með einhver tæki við þetta, svo sem neitt. Þannig þótti nú gott gott að hafa ljósinn. Já. En hvenær kom útvarpið? Ég man eiginlega ekki eftir því, sko, því að þetta á stríðsárunum sem að ég man að það komið útvarp. Já, það var ýmislegt svona sem langaði til þess að heyra en ég man það að, sko, að útvarpið var gjarnan og veturnar haft upp í dagstofunni og aftur inn í kjallarunum var eldhúsið, því þetta var, sko, 3 hæða, þetta hús. Að það er þegar að fréttirnar voru í útvarpinu upp í dagstofunni, þá var það ég sem hlúði alltaf. Sjáðu til, það var útvarpað alltaf stríðsfréttum frá Þýskalandi og þegar kallinn með ljótu röddina kom þá flúði ég. Það var Hitler. Það var alveg ótrúlegt, ég þoldi ekki að hlusta á manninn. Ég fór bara niður og svo opnaði pínulitla rifu hvort hann væri ekki farinn, kallinn. Já, þú þýskuna í gegn. Já, líklega. Það var bara alveg frá fyrstu tíð, ég bara þoldi ekki að hlusta á hann. Nei, merkilegt. Já, og þó? Hann var alveg hroðalegur þegar hann var í ham, sko. Var þessu útvarpað beint? Þessu útvarpað beint. Já. Það var það. Það voru einhver rosa ákvarðanir sem hann var að taka og hella sér þarna yfir bara allt og alla. Eins og ég segi, það var maður með ljótu röddina sem hann var svo vondur. Og það var ekki hlustandi á þetta. Hefði betur fleiri farið eftir því. Já, kannski. Já, þínu fordæmi. Já. Já, þannig að þetta var svona, já, útvarpið var þarna komið og sent út náttúrulega í takmarkaðan tíma og reynt að hlusta sem mest þegar það var. Já, þetta var svona á fréttatímum á kvöldin, svona 6-7 litið. Já. Mikið. Já. Já.